along puthot raki a hormu kenep dun thulong. Center along Akimi Karbi Traditional Music School Kangpupon. Koilamati Upper Deikrung Polling Station along Hawar Ketom Chelang Petpen BJP Jakong Cheparang Amay Kangnipon. Kardom Pinia Birta Thanbang Nili Merina Hansepi Non Arjutha Birta Angton Pen. Patumi ada porphai nerke malom dilai along nakka checking padopon bom ahut puthot brown sugar ben heroin kinep longpon. Patumi dilai police station along jiten gogoi pen ki Japon naga checking padobom ahut ihum AS01 LC 3613 attract pen ilin hiron lapen ilin brown sugar nepdun long checklo lasso araki ahormu lake driver katewar ahem somate cabin wa along si patu joylo lasso aputhak police atum adai kito banghini amrit atum aphan nap ingnang ponchek lo kacheng nang check banghini amrit atum amen lake Nur Islam artaningan plikabra isi Najir Ali Asopo arong amen lake Krisnaigaon police station Kaparlu Angkang Golaparat district lapen Abdul Ajid artaningkaningko rahini Salim Udin Asopo kinabdun long check araki ahormu adim along amat si Bokojan SDPO Borpathar IC lapen Dilai police station OC athengnu police atum chipari deng ponsi adim amat sahidarlo Patumi ni phaisir kep arni ada porphai kep malom pen center ahithi adung gedo dengkimo aklam along Akimi Karbi Traditional Music School Ingpupon pen amen kecit habdunji awar sai sitame pangcheng ponlo Ili Karbi atumke khaikang them pinak apotsi lokacharli ke thek chotke chokche bonsitame jutang jubat mate nimrokom anathu pusitame ki thek nangji lake akenang sot chilangdam et pulote Ili methang akhai along lunbarim dihudi ki thip ke theng anathu pusitame jumhek asonsi chetheklong lasona pornang ke liahut Ili Karbi akhai sitame paprang du nangji pura Pini Center ahavar dengkimu aklam along Traditional Music School in Puponpen amen kachit hapan angkung palithulo lasi ningkihang abang pu bang pi atum larsap pen kapachini ji apan 9678783286 labangsu a number along humri ignu lapenke labangsu Traditional Music School kithanatum head teacher amen lake Monalisa rong hangpi instructor amen lake Romit Timung lapenke Samson ing tip pusi berta nang pachini dun Upper Deikrung Polling Station atum chepatir piponsi Hawar Kethom SGP chetong pet lapen GP do an chetong dunsi Patumi BJP jakong chepherang amai pangnipon Patumi labang so amai along jesemet pen dowar aputhak RDPC MAC Pubitro rongpi aphan chuningri padopon Lakha Inkarapho Nilip Constituency Kaparlo Bokajan Upper Daigrum Polling Station Angkang BJP Amai Ingni Ponsi Kachuphapon Nilip Constituency Ahabar Kacharipon MAC Pobitro Rongpi Lapen Arisanghu Atumpen Mai Ingni Ponsi Jumesan Lapen Sigjit Alam Therat Atumaphan Thantekang Jasamet Nilip Ahabar Arat Akimang Lake Upper Daigrum tu Langkai ni Atowar Upper Daigrum Open Stage Ringwell Lapenke Long Room Hanse tu Thengkarpu Atowar Nang Salam Pipon Po Puse Nilip Ahabar Arat Atumaphan Lamchak Chipitekang Pini abirta ke paan si kangton iklo arni ke me kardong